Biegnij! Biegnij! Maja! Do boku, do boku! Jaj. Bieg środkiem Grzegorza Kaczmarka i około 7 yardów. David's dying. We need to switch him out. Nie, chodzi o to 60 fotów. Chodzi o to 60 fotów. To wyglądałeś już tak. Razem dobre podanie rozgrywającego mandatu. Do strefy końcowej Wilkołaka. Znów próba. Próba biegu po zewnętrznej. Próba. Próba biegu rozgrywającego, że 2 minuty pozostały do końca połowy. Informują o tym, ponieważ tutaj troszeczkę inne zasady obowiązują. Podpowiem również, że zegar futbolu amerykański, jeżeli jest akcja biegowa bądź podaniowa i jest zatrzymana, zawodnik jest zatrzymany wewnątrz boiska, nie wybiega na aut, wówczas czas leci. Czas automatycznie zostaje zatrzymany. Próba podania, ale za plecy podał rozgrywający. Na balansu mówię. Tak mam widzę też kolana. Tylko dotyka. Brawo! Fire! Go! Próba biegu. Niestety kolejny spadł. Nieco wysoki snap do środkowego, bo na to chyba wygrał. Udane podanie.
have to take this. I got that. wcześniejszą próbą gry górą, próbują nadal głębokie, dalekie podania do swoich receiverów, ktoś nie udało się środkiem złapać. Kaza Maksymowicza i drugie przyłożenie